Nyob zoo tag nrho rau peb tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus, ces hnub no kuv coj peb sawv daws mus txhais Donald Trump cov lus uas nws chim. Lawv pheej nug nug los nug ntau yam rau Donald Trump npau taws nws chim, ces nws thiaj li hais cov lus chim chim rau lawv. Es cia peb sawv daws mloog ua ke seb Donald Trump hais li cas, lawv nug li cas nws hais li cas. Yog tias thaum twg peb tham txog tus kab mob ntsws ces yeej yog xov xwm tsis zoo xwb, tab sis cia peb mus saib tej qho xov xwm zoo ua ntej tso. Tam sim no ces tib neeg yog tsis pub tawm hauv tsev kom nyob tom tsev xwb, ces yog li ntawd tej kev mus los, tej kev tsheb kev mus los, ces tej tsiaj nruab nrag ces tau zoo nyob heev li. Lawv cia li los nyob hauv nroog tib si los taug kev mus los, yam hais tias tsis ntshai neeg tsis ntshai leej twg tsis ntshai dab tsi li. Ces nws zoo ib yam tias twb ntau ntev heev los li lawm, uas yog tias tej tsiaj nruab nrag yuav coj mus kaw nyob rau hauv nkuaj es cia tib neeg tawm los nyob ua si rau sab nraud. Tab sis zoo li tam sim no nws hloov me ntsis, es muab tib neeg kaw rau hauv tsev, es ho cia tej kev mus los tej nroog tej no rau tej tsiaj no ho tawm los ncig ua si. Ces yuav zoo ib yam tias peb mus saib tej tsiaj nruab nrag tom tej vaj tsiaj, peb yuav mus saib vim tias lawv raug kaw nyob rau hauv, ces peb yuav mus saib ib pab ib pab. Ces zoo li tam sim no ces tej tsiaj lawv yuav los tej niag pab, lawv yuav los saib tias, o, tib neeg raug kaw nyob rau hauv li ntawd zoo li ntawd. And we're the ones in the zoo. Yeah, soon you're just gonna see elephants outside your window looking in like, "Oh, wow, honey!" Ntawd tsuas yog xov xwm zoo, tiam sis tus kab mob ntsws ces yeej yog xov xwm tsis zoo tas li. Niaj hnub tam sim no tus kab mob ntsws yeej tseem loj zuj zus, uas yog niaj hnub tam sim no twb txog 500 phav tawm leej, ho tag sim neej yog twb txog 23 phav tawm leej. Uas lawv pheej cem cem Trump, tab sis Trump chim chim ces Trump thiaj li hais tias, kuv yog tus nom nyob rau lub sij hawm ua tsov ua rog, nws yog ua tsov ua rog, nws yog kev ua tsov ua rog, tiam sis ho yog ib qho kev ua tsov ua rog peb tsis tau ntsib dua li. I'm a wartime president. This is a war. Thiab Trump hais ntxiv hais tias, lub teb chaws no peb tsis tsim los es kom muab tib neeg kaw cia rau tom vaj tom tsev. You know, it's not built to shut down. Uas lawv cem Trump hais tias cov neeg uas tau tag sim neej nyob rau Meskas lub sij hawm tam sim no uas yog tus kab mob ntsws no, ces haj tseem ntau tshaj Meskas cov tub rog tau tag sim neej nyob rau Afghanistan, los yog tias tuag vim yog txoj kev ua tsov ua rog nyob rau Middle East ntawd. Ces cas thaum nyuam qhuav pib mob tus kab mob ntsws no Trump yuav hais tau zoo ua luaj li, hais tias Meskas ua ib puas tsav yam zoo heev li lawm, zoo tshaj plaws li, mob tsawg leej los muaj chaw khaws cov ntawd cia tag nrho kom tsis txhob kis rau lwm tus, uas tshaj tawm tias yuav tsum muaj yeej sai li sai tau. Tab sis ces tom qab no cia li tshaj tawm hais tias yog txoj kev ua tsov ua rog, yog ib tug nom nyob rau lub sij hawm ua tsov ua rog yuav tau ua tsov ua rog. Tab sis zoo li pom thaum tias ua rog yuav tsis yeej, ces cia li nyoos swb hais tias rov qab yuav cia laj mej pej xeem rov qab tuaj ua hauj lwm zoo ib yam qub, es zoo li tias cia li tsis tawm tsam tus kab mob ntsws no li lawm. Ces lawv thiaj tias zoo li Trump dag, dag lawv sawv daws. Uas yog Trump yeej ib txwm hais los tas li tias txhua yam yuav mus tau zoo tshaj plaws, txhua yam Meskas yog tus keej tshaj plaws, yuav ua dab tsi tau zoo tshaj plaws li nyob rau lub ntiaj teb no. Ces kom laj mej pej xeem Meskas sawv daws tsis txhob txhawj tsis txhob ntshai. Tab sis ua cas tam sim no nyob rau Trump lub nroog uas Trump ib txwm loj hlob xws li nyob rau New York City, cas neeg twb mob 32 phav tawm leej, ho tag sim neej 300 tawm leej, uas yog lub nroog uas mob coob tshaj plaws nyob rau Meskas lub teb chaws. Thiab tsis tas li ntawd Trump tseem los hais txog tias yuav muaj tshuaj kho tau tus kab mob ntsws no, uas yog Meskas lawv yuav yog team uas keej tshaj plaws. Tsis hais tias nav vij thiab yog xaj los yog cov nav khub khuab li cas los Meskas yuav yog cov ua ntej tshaj plaws hauv ntiaj teb no. Tab sis ua cas niaj hnub tam sim no txhua yam yuav tsis zoo li Trump hais li, ces lawv tias Trump dag, dag thiab dag. Ces lawv yeej cem Trump tas li li no, thiab lawv yeej nug ub nug no tas li, nug kom ntsw ntsw Trump heev li. Ces kuj ua rau ntau zaus uas Trump chim heev li. Xws li muaj ib tug tub xov xwm nug Trump hais tias qhov uas koj txais tau cov neeg tag sim neej yuav yog tsawg leej? Trump hais tias tsawg leej? Tsis muaj ib tug li. Yog koj nug tias tsawg leej tag sim neej kuv thiaj li txais tau ces hais tias tsis muaj ib tug li. Yuav tsum yog tsis muaj ib tug tag sim neej li kuv thiaj li txais tau. Txhais tau hais tias yog muaj tus tag sim neej lawm ces Trump txais tsis tau. Okay, how many deaths are acceptable to me? None. Okay, none. Thiab lawv nug ntxiv hais tias yog tias rov qab qhib cia tib neeg tuaj ua hauj lwm zoo ib yam li qub ces yuav tsum test txhua txhua leej. Yog tias cov mob coj mus tso rau ib qho es cov tsis mob rov qab coj tuaj ua hauj lwm zoo ib yam qub. Es Trump yuav xav li cas rau qhov no? Trump hais tias yog tias yuav kom test tag nrho Meskas cov neeg 350 lab leej, yuav ua tsis tau npaum li ntawd, vim tias Meskas twb yog lub teb chaws uas test tau zoo tshaj plaws, test coob tshaj plaws, Meskas cov neeg thiaj li mob coob tag npaum li no. Ho lwm lub teb chaws lawv twb mob coob es lawv twb tsis test txhua npaum li cas, ces lawv tus lej neeg mob thiaj li tsawg li ntawd. Meskas tus lej uas cov neeg mob txawm yuav coob me ntsis los tsis ua cas, vim tias Meskas test Meskas kuaj zoo heev li es thiaj li pom ntau npaum li ntawd. Tab sis yog test tag nrho txhua txhua leej nyob rau Meskas teb chaws ces kuj yuav ua tsis tau tag npaum li ntawd. Thiab lawv thiaj muab coj los hais ua xov xwm hais tias Trump xav kom neeg rov qab tuaj hauj lwm, uas yog tias lawv ib txhia neeg lawv twb tsis xav kam tawm tuaj lawm vim lawv ntshai tus kab mob no. Tab sis Trump xav kom lawv tuaj, txawm hais tias muaj tus kab mob no los sawv daws mam li tiv ua ke, lawv hais li ntawd. Thiab tsis tas ntawd Meskas cov neeg 2/3, los yog tias feem coob yeej tseem tsis tau muab cais, ces lawv yeej tseem tawm tuaj ua si qhuav ntxhias. Lawv thiaj tias yog tias tus kab mob ntsws no yog ib yam uas lawv pom zoo li cov niag dab zombie, ces nyaj neeg yuav ntshai dua yog tias cov niag dab ntawd puv tom tej thab num hum thav, tom tej kev puv txhua txhua txoj kev, nyob txhua txhia qhov chaw ces neeg yuav ntshai thiab neeg yuav ceev faj dua. Tab sis nws yog ib yam kab mob tsis pom ntawm qhov muag, ces ib txhia neeg thiaj li tsis mloog lus, tsis ntshai ces yeej tsis ntshai tiag tiag li. Ho ib txhia ces dwb heev tsis ntshai li, cuag nkaus li tias Txawm hais tias yuav muaj cov niag dab lwj qas ntsuav nyob tom tej los Julie cia tsis ntshai tias, Tsis txhob xav li cas ntau, cia li xav hais tias cov niag dab ntawd yog yus cov phooj ywg es mus zaum nrog nws nyob ua ke. Ces zoo li ib txhia cia tias nyuaj dhau lawm ces cia mam xav tias tus kab mob ntsis no yog yus li phooj ywg, es txawm yuav mob los nws nyob nrog yus, es tsis txhob xav tsis txhob serious es cia xav hais tias tus kab mob ntsis no yog yus li phooj ywg es mus nyob ua ke kav liam nws. Los yog tias zoo cov niag dab zombie es mam li xav tias nws yog yus li phooj ywg, xav tias, Au, tam sim no tus dab no noj kuv li paj hlwb me ntsis lawm. Au, tsis txhob xav dab tsi ntau es xav hais tias peb txhua txhua leej leej twg yeej yuav tau poob ib qho me ntsis hlwb rau cov niag dab no. Es xav hais tias qhov no yog qhov nqi es peb them rau lawv es kom peb nyob rau freedom, es kom peb tsis txhob raug kaw cia tom vaj tom tsev. Xav tias qhov no yog tus nqi uas peb them kom peb tau tawm tuaj ua si kom peb muaj freedom. Ah, the zombie's eating my brains! Everybody's brains get eaten a little bit. This is the price we pay for freedom. Thiab lawv hais ntxiv tias yeej yog tiag, qhov teeb meem txog kev lag kev luam, tej tub lag tub luam los yog kev ua lag luam lawv yuav ua ib puas tsav yam. Lawv nyob rau lub sij hawm nyuaj heev li uas yuav ua lawv txoj kev lag luam ntawd los yog tias yuav qhib lawv tej kev lag luam ntawd. Thiab neeg los kuj ua ib puas tsav yam vim tias neeg poob hauj lwm ntau heev li lawm, neeg kuj yuav ua ib puas tsav yam kom khaws neeg tej lub hauj lwm ntawd cia. Tab sis cov kws tshawb fawb los yog kws kho mob lawv hais tias, yog hais tias cia neeg rov qab tawm tuaj zoo li qub coob npaum li cas, sai npaum li cas, ces tus kab mob ntsis no yuav kis coob ntau npaum li ntawd, ces teeb meem hais txog tus kab mob ntsis yuav loj zuj zus yuav daws tsis tau li. Ces tib neeg tus yuav xav li cas los muaj, ces thiaj li muaj ib txhia xav hais tias, xav hais tias lawv tuag txhawm rau lub teb chaws. Yog hais tias lawv mob tus kab mob no lawv cia li tau tag sim neej vim yog tus kab mob no na, es xav tias lawv tuag txhawm rau lub teb chaws, es xav tias lawv tuag txhawm rau txoj kev lag luam, txhawm rau lub teb chaws txoj kev noj qab nyob zoo, txhawm rau txoj kev noj qab nyob zoo ntawm feem coob thiab txhawm rau txoj kev vam meej ntawm lub teb chaws. Ces thiaj li muaj ib co neeg lawv rau Texas lawv hais tias lawv txaus siab yog tias lawv mob tus kab mob ntawd lawv tag sim neej txoj sia lawm los yeej tsis xav li cas, txhawm rau tias kom txoj kev lag luam ntawm lub teb chaws mus tau zoo. Ces yog lawv tag sim neej txhawm rau lub teb chaws ces lawv yeej txaus siab, yog tias lawv mob, yog yuav kho zoo ces yeej zoo, yog tsis zoo ces yeej tsis zoo. Vim tias cov tag sim neej feem ntau ntawd yog cov laus xwb, ces cov laus ib txhia thiaj li tias peb xum ua qhov ntawd coj los sib pauv, xum muab lawv txoj sia coj los pauv txoj kev noj qab nyob zoo ntawm lawv cov me tub me nyuam lub neej yav tom ntej. Uas nws tias kuv xav kom txhua leej txhua tus rov qab tuaj ua hauj lwm zoo ib yam qub, vim tias yog tias kuv mob kuv yuav ua ib puas tsav yam kom kuv kho tau kuv tus mob zoo, tab sis yog tias kuv tsis zoo txawm kuv yuav kho li cas los kuv yeej tsis zoo. Let's get back to work. Let's get back to living. You know, and if I get sick, I'll go and try to get better, but if I don't, I don't. Yog thaj tsam hais tias tus me tub yog hais tias, yawg, yawg tsis txhob mus, yawg nco ntsoov na, nco ntsoov nrog peb nyob. Tus yawg yuav hais tias tsis txhob xav li cas, txhawm rau txoj kev noj qab nyob zoo ntawm nej, es cia kuv ua txhawm rau nej sawv daws tuag kiag. No, Grandpa, don't go. It's like, it's okay, buddy. Tab sis lawv tias nco qab ntsoov tias yeej tsis muaj leej twg kam li ntawd li. Piv txwv tias yog tias mob, txhua tsev neeg yeej muaj neeg laus tag nrho. Es yog hais tias koj tseem tau xav hais tias, txawm hais tias tsis yog koj tsev neeg los yog koj tej txheeb ze, yeej yuav tsum tau muaj ib tug tau ncaim mus los yog ob peb tug nkaus, es koj yuav xav hais tias yog leej twg? Thaum ntawd ces yeej tsis muaj leej twg xav kam li. Vim hais tias yog tias sawv daws tsis mloog lus es sawv daws rov qab tawm tuaj hauj lwm zoo ib yam qub, yog tias neeg yuav mob coob tshaj no thiab ces yuav nyuaj heev li. Vim hais tias tej tsev kho mob thiab tej kws kho mob no tsis yog tsim tawm los txhawm rau tias kom cov neeg mob kab mob ntsis no, tab sis tsim tawm los rau neeg muaj mob muaj nkeeg lwm yam, los yog muaj emergency tsheb sib nraus tej ntawd ntau ntau yam. Es yog tias tej tsev kho mob no puv tag, thiab cov kws kho mob no tsis khoom li vim yog tias mus saib xyuas cov neeg laus, los yog tias cov neeg mob tus kab mob ntsis no es mob hnyav heev li, es thaum cov neeg uas lawv muaj emergency lawv mob ntau ntau yam, mob lwm yam mob, uas tsim nyog twb yuav tsum tau kho sai heev li vim tias nws xub xeem emergency. Tab sis cov neeg mob kab mob ntsis no twb ho puv tag lawm, cov neeg no ho yuav ua li cas? Vim tias tej tsev kho mob thiab tej kws kho mob no nws tsim tawm los yog txhawm rau ntau ntau yam, tsis yog txhawm rau tus kab mob ntsis no ib yam xwb. Ces thaum teeb meem thiab teeb meem ntau tuaj, ces tsev kho mob ua tsis tau, khw kho mob ua tsis tau, ces thaum ntawd teeb meem yuav loj heev li. Vim yuav tsum tau xav hais tias txhua txhua xyoo yeej muaj neeg mus tom tsev khw kho mob tas li, tab sis vim tias lawv mus lub sij hawm sib txawv me ntsis, ces tsev kho mob thiab kws kho mob thiaj li khoom saib xyuas lawv xwb. Tiam sis yog tias thaum cov neeg kab mob ntsis no twb nyob tod puv tag, ces nco qab ntsoov tias yog txhua yam nws tshwm sim tib teg ua ke, neeg mob siab mob ntsws mob ntau ntau yam, es tseem mus tos queue, es tseem mus tos queue tom tsev kho mob, qhov no ces nyuaj heev li. Thaum txhua yam tshwm sim ua ke li no ces yuav kho tsis yeej, ces ntshe neeg yuav tag sim neej coob tshaj qub. Ua lawv muab cem cem Trump tas li, Trump thiaj hais tias ua ntej Trump yuav tus los ua nom no yeej tsis yooj yim. Trump siv Trump li nyiaj coj los khi ua Amelikas tus nom twb tag xws li ntawm phav lab nyiaj Amelikas. It cost me billions of dollars to become president. Thiab Trump yeej paub zoo tias ib txhia yeej nyiam Trump, ib txhia yeej tsis nyiam Trump. Uas yog Trump tias nws kuj yog ib qho txaus luag li uas Trump tus poj niam hais rau Trump hais tias, ua thaum Trump pib tshaj tawm rau New York City hais tias Trump yuav sib tw Amelikas tus nom, uas yog lub sij hawm ntawd Trump tau txais ob txoj kev xav, ib co ces pab txhawb nqa Trump, qhuas Trump, ib pab ces thuam Trump, luag Trump. Trump tau txais ob yam qhuas muab xwm no. uas yog Trump tus poj niam hais tias nws yog ib qho uas zoo heev li, ib qho zoo hwj tsam heev li, uas yus yog ib tug uas neeg nrov, leej twg los hwm, leej twg los nyiam yus, mus txog qhov twg los neeg hwm yus tag nrho, nws yog ib qho zoo heev li. Tab sis muaj ib qho txawv heev li, uas Trump tus poj niam yeej ib txwm tsis tau pom neeg tsis nyiam Trump li, los yog tias neeg luag thuam Trump. Tab sis ua cas zaum no ho pom ho muaj ib co neeg luag thiab thuam Trump, tsis nyiam Trump. He said to me, "Huh, that's strange. I've never heard anybody booing you." Uas Trump hais tias Trump yeej paub tej no ua ntej lawm, vim tias ib txhia tsis nyiam Trump li vim tias hais txog txoj kev ciam teb tej ntawd ces Trump mas nruj heev li, thiab tseem tshuav ntau yam, tab sis Trump yeej nco ntsoov tias ib txhia yeej nyiam Trump, ib txhia yeej tsis nyiam Trump. Uas yog Trump xav yuav los tham txog hais tias Trump yuav tau los ua Amelikas tus nom yeej tsis yooj yim npaum li cas, nyuaj npaum li cas. Es ua cas niaj hnub tam sim no tus xav hais yuav cem Trump li cas los muaj, tab sis ua ntej Trump yuav dhau los ua Amelikas tus nom tus coj Amelikas yeej tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Ib yam tias xav lab npais qhuas muab xwm hais tias yus nyuaj npaum li cas yus thiaj li los txog cuv ntawd. Tab sis Trump kuj tias Trump zoo siab, txawm tias yuav poob nyiaj ntau npaum li cas los Trump zoo siab tias yam Trump ua tau zoo kawg nkaus li. Uas Trump tias ua ntej Trump tau ua Amelikas tus nom Trump khiav Trump siv nyiaj txog ntawm phav lab dollar thiaj li tau. Uas yog tias yog Trump txhob Amelikas tus nom ces ob peb xyoos tas los tej zaum cov nyiaj ntawd Trump yeej khwv tau lawm. Thiab tiag tiag lawm Trump yeej muaj peev xwm ua Amelikas tus nom thiab ho mus tuav Trump tej ntawd, tab sis Trump tsis xav li ntawd. Uas yog Trump muab piv rau George Washington uas yog Amelikas thawj thawj tus nom, yog ib tug neeg muaj nyiaj, ces Trump kuj yog Amelikas ib tug nom muaj nyiaj. Yuav hais tau tias Trump yog Amelikas tus nom muaj nyiaj tshaj plaws, muaj nyiaj thib ib hlo. Uas Amelikas cov nom yog tag nrho 45 leeg, Trump yog tus thib 45, Trump yog tus muaj nyiaj tshaj plaws. Tab sis Trump kuj tias txawm yuav tag nyiaj npaum li ntawd los Trump yeej zoo siab, yam uas Trump ua tau zoo kawg nkaus li. Ces tab txawm tias yuav muaj neeg tsis nyiam Trump los Trump yeej tsis xav li cas. Uas yog tias Trump thiab Trump lawv pab pawg yeej ua hauj lwm zoo kawg nkaus li. Uas yog tias tam sim no kuj zoo li tias kev ua tsov ua rog xwb, thiab xws li hais txog txoj kev lag luam Trump lawv kuj ua ib puas tsav yam kom tib neeg tau hauj lwm ua. Tab sis tam sim no Trump lawv kuj ua ib puas tsav yam cheem kom tib neeg txhob ua hauj lwm, vim tias tib neeg txoj sia nws tseem ceeb dua. Lawv nug tias Trump puas cem Suav, Trump puas cem tias vim yog Suav yog tus teeb meem tsim tus kab mob ntsws no. Uas Trump hais txog Suav, Trump hais tias hais txog tias peb txoj kev sib paub sib pab hais txog ntawm Suav thiab peb, nws yog ib qho zoo heev li. Tab sis peb kuj khuv xim tias peb kuj xav hais tias Suav tsim nyog qhia peb 3 hlis ua ntej ceev tshaj yav nram ntej ub, uas yog Suav tsim nyog qhia peb vim tias peb tsis paub txog qhov teeb meem no hais tias qhov no yog ib qho teeb meem. Peb tsis paub txog qhov teeb meem no, lawv paub txog qhov teeb meem no tsim nyog lawv tsum qhia peb, kom peb muaj peev xwm cawm tau tib neeg txoj sia nyob ntiaj teb no kom coob tshaj qub no. This was a problem. We didn't know about it. They knew about it, and they should have told us. We could have saved a lot of lives throughout the world. But I'm a little upset with China. Uas Trump hais ntxiv tias, tab txawm tias kuv yuav nyiam Suav tus nom Xi Jinping thiab kuv yuav hwm Suav lub teb chaws, hais tias Suav teb chaws ua tau ntau yam zoo zoo heev li, uas yog tias peb cov nom yav tag dhau los lawv cia tej yam li ntawd tshwm sim, uas yog tej zaum nej kuj yuav tsim nyog tau ua tsaug rau cov nom dhau los. Thiab kuv twb tau nug Xi Jinping nug Suav lawv hais tias cia peb xa cov neeg mus pab nej, tab sis lawv tsis kam, tab sis zoo li lawv tsis xav tau. Ces zoo yam tias lawv tsis xav txais peb cov kev pab cuam, vim tias nej yeej paub tias Suav yog lub teb chaws zoo li cas. Lawv yog lub teb chaws yeej muaj peev xwm yug los txhua yam, lawv muaj lawv cov kws tshawb fawb, lawv muaj lawv cov kws kho mob, lawv yeej keej txaus lawv lawm. Tab sis kuv tau nrog lawv tham tag tias yuav xa peb cov neeg mus pab cuam lawv, tab sis lawv tsis kam. Zoo li tias lawv yeej tsis xav tshua teb tsis tshua xav kam npaum li cas ces kuv thiaj li tsis tham lawm. Uas yog tias lawv kam tej zaum peb yuav paub tseeb meej dua ntxov dua, ces peb kuj yuav cais tau thiab peb yuav kuj kho tau peb cov neeg kom coob dua qub. Tab sis muab hais tiag tiag lawm peb kuj paub ntxov kawg lawm, thaum peb muaj neeg mob li plaub tsib leeg tej ntawd peb yeej paub lawm. Uas yog tias peb thiaj li cais Suav tsis pub Suav cov tib neeg nkag tuaj peb lub teb chaws Amelikas. Right now, what do you say to Americans who are watching you right now who are scared? I say that you're a terrible reporter. That's what I say. Tam sim no neeg Amelikas ntshai heev li. Kuv xav tias neeg twb tuag ntau tshaj li 200 leej, cov mob twb txog 14,000 tawm leej. Es koj yuav hais li cas rau cov neeg Amelikas lawv tab tom saib koj tam sim no, cov lawv ntshai? Kuv hais tias koj yog ib tug tsis txawj muab xov xwm tshaj plaws, qhov ntawd yog qhov kuv hais. Kuv xav tias nws yog ib lo lus nug uas tsis zoo kiag li, thiab kuv hais tias nws yog ib qho tsis zoo li qhov kuv kawj coj rau peb cov neeg Amelikas pom. Neeg Amelikas lawv tab tom ntsia lo lus teb thiab tos kev vam, tiam sis koj tab tom ua kom lawv ceeb lawv ntshai, thiab koj ua zoo yam nej cov xov xwm cuav xwm koj. Es kuv yuav tsum hu koj lub npe Congress kom rau raug, yog kuv hu tias Congress no yog muab xov xwm tsis zoo li. Cia mam li saib seb yuav zoo li cas, tej zaum kuj zoo tej zaum kuj tsis zoo, tab sis leej twg yuav cas paub, ib txwm kuv yeej yog los tas li. Cia mam li saib tias dab tsi yuav tshwm sim. In the U.S., if you're complaining all the time, very simply, you can leave. You can leave right now. Come back if you want. Don't come back. It's okay too. Yog tias koj ntxub peb lub teb chaws, koj nyob ntawm no koj tsis lom zem, koj muaj peev xwm khiav tawm peb lub teb chaws no mus. Tus ntxhais muab xov xwm nug hais tias, leej twg yog tus koj hais tom Twitter hais tias kom lawv rov qab mus rau lawv lub teb chaws? Trump teb hais tias, zoo, kuv twb tsis tau tuav leej twg npe li, tab sis kuv mam li qhia koj, yog tias koj tsis xav nyob ntawm no, ces koj muaj peev xwm khiav tawm lub teb chaws no mus. Yog hais tias kuv tseem nyob ntawm no thiab txhawj txog, es yog tias koj ntxub peb lub teb chaws, es yog tias koj tsis xav nyob rau ntawm no, koj muaj peev xwm khiav tawm ntawm peb lub teb chaws no mus, Thiab ntawd yog qhov kuv hais los tas li, thiab ntawd kuj yog qhov kuv hais txog Twitter, uas yog qhov kuv xav hais tias coob leej ntau tus yuav xav hais tias cas txawv ua luaj, tab sis yeej muaj coob leej ntau tus nyiam thiab. Tiam sis yog koj tsis xav nyob rau US, koj chim koj cav tas li, nws yooj yim heev li, koj khiav mus. Koj muaj peev xwm khiav tau tam sim no, rov qab los yog koj xav. Tiam sis yog koj tsis xav rov qab los kuj ok zoo. Tiam sis yog tias koj tsis lom zem rau ntawm no, koj muaj peev xwm khiav mus. Kuv saib Omar, kuv tsis paub tias nws yog leej twg, kuv tsis tau ntsib nws dua, tab sis kuv hnov nws hais txog Al Qaeda. Al Qaeda tua haiv neeg Meskas coob coob leej. Nws hais tias, thaum kuv xav txog Meskas, tab sis thaum kuv xav txog Al Qaeda, zoo li kuv lub hauv siab sib kiag. She said, when I think of America, huh? When I think of Al Qaeda, I can hold my chest out. Thaum nws hais txog World Trade Center ua raug tsoo, qee leej neeg, koj puas nco ntsoov, koj puas nco qee leej neeg muaj suab npe? Cov neeg no nyob rau ntawm kuv txoj kev xav ntxub peb lub teb chaws. Tam sim no koj muaj peev xwm yuav hais li koj xav, tab sis txhua yam kuv tab tom hais no ces yog, yog hais tias koj tsis xav nyob ntawm no, koj muaj peev xwm khiav mus. Kuv tsis paub tias leej twg yuav nco lawm, tab sis kuv xav tias ib txhia yuav nco. Ib tug nyob rau ntawm uas yog cov neeg nyob rau 8%. Yog li ntawd thaum kuv hnov ib co neeg hais txog hais tias Al Qaeda yog ib tug neeg zoo npaum li cas, thiab thaum kuv hnov ib co neeg hais txog World Trade Center, qee leej neeg, los yog tsis yog, yog qee leej neeg yuav ntau dua ib txhia. Uas yog lub teb chaws Las Tab Npas ua hauj lwm tsis tau, ces nws khiav Somalia tuaj, ua thaum kawg nkaus nws tuaj txog ntawm peb no. Tam sim no nws yog ib tug poj niam ua hauj lwm tim Congress, uas nws yeej tsis tsis zoo siab los tas li. Nws hais ntau yam tsis zoo txog Israel, ntxub Israel, ntxub Jews, ntxub Jews, nws yooj yim heev li. Thiab yog tias cov Democrats xav nyob puab ncig lawv ib pab pawg plaub leeg plaub leeg no, ib tug nyob rau ntawd yog tus tshem Amazon tawm ntawm New York, 10,000 lub hauj lwm tau poob lawm, ua rau New York thiaj tsis zoo ib qub lawm. Thaum qhov ntawd tshwm sim los, kuv saib Lindsey thiab Graham nyob Fox thiab Friends hais txog tib lub ntsiab lus no. Nws hais tias lawv yog communist. Kuv hais tias tej zaum lawv yog socialism, tej zaum lawv yog socialist, lawv yog socialist tiag tiag. Thiab txawm tias lawv yuav yog communist los yog tsis yog, kuv kuj yuav xav hais tias tej zaum lawv yog. Tab sis qhov no yuav tsis yog peb lub teb chaws, tab sis no yuav tsis yog peb lub teb chaws. Tab sis li cas los kav liam, peb tso cai lug rau lawv khiav yog tias lawv xav khiav, thiab yog tias lawv xav khiav nws kuj zoo, tab sis yog lawv xav nyob nws kuj zoo, thiab yog tias lawv xav mus nws kuj zoo, thiab yog tias lawv xav nyob nws kuj zoo. Tab sis tib neeg yuav tsum tau paub hais tias kas moos tsis muaj peev xwm yog qhov txaus ntshai yuav tshem lawv tawm. Kuv mam qhia nej tias yog dab tsi. Kuv tsis lom zem nrog lawv, kuv tsis zoo siab nrog lawv, thiab nws kuj yooj yim heev li yuav hais tias, oh, ua li os, oh, ua li, it's okay. Tiam sis yog tias cov nav kas moos qaug qeb xav hais, thiab cov Democrats kos lab nis, yog tias lawv xav cab lawv lub tsheb ncig cov neeg plaub leeg no, kuv xav tias txoj kev xaiv tsa tom ntej no yuav nyuaj rau lawv heev li, vim tias kuv tsis xav tias cov neeg Amelikas lawv yuav sawv tom qab txhawb nqa. Es thaum kawg no kuj zoo li hais tas los hais dua, kuj xav thov tsaug rau ib tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua tus. Thaum kawg no kuj xav thov kom peb tsoom saib thiab tsoom mloog sawv daws txhua leej txhua neej nyob nyob xeeb muaj koob muaj meej nyob ntau hmoov lug.